Bai patal bahai kebu bubagar no saikwnarokha haya horowani bangui chini borok rok no hodi honoi sawi bo tongmani kogrok khnagui nabaidi joto tong kosong tongnai lukurok bo busuk bo saikwnarokha tong bo chini borok rok no horowani bangui bahai kebu horowani sawi khnarogui tong busuk bo boni Thaniwo haya wansok mungrok khnagui nabaidi bai bosta kwina bo eso aram khlaigui quarter nagui escort nagui VIP khlaigui tongani bangui tong kothok ja kothok sawi bo tongani bangui boni potni loopni karonoi lalasni karonoi bahai ke buchini dofani borok bai borok rokno holai rowani walai rowani kogrok phurungui sawi tong batirokno khnagui nabaidi bai bosta kwinani khuktui kok saja kogrok Ani nije sak sasi o yadas gurui leader no ani sak no sasi ang asuk bisas khayui maya o yadas gurui leader no asuk bari khena ang bisas khlaio chini dofani bangui bo asuk bari khena samung tangnai dofani bangui ni bo khainai boni thani bo mungsano loop gurui khlaigui ni bo khainai honoi ani nije sak sasi bisas khlaigui no logero gui dongmani je bo bai hona leader no haike hondi raja no haike hondi onimesh no haike hondi ranjit no haike hondi anthony no haike hondi hojake hogui dongu tamani homale tini dofa no yogrowani muchuk mani bangui o yadas gurui leader no asuk bari khene bisas khaimani ani family chukti butharani hojagu ani nije sak butharani hojagu hapana ang thike thuinai ani busabutui butharjake butharjaklang thung chini dofasi yogani nangu honoi wasogui o yadas gurui ni kokno asuk bari khene nawui dunia no haya hongkha dunia no haya sakha borok no ang eso aram khlaigui quarter narogui gari narogui boni family no eso aram khlaigui VIP khlaigui tongrowani bang ani sak no ang thike thuirowani ani busake busa ani buhuike buhuino thuirowani goserogui ba goseui ang sawi dongya ang samani nu chini dofa yoksama malang thung chini dofani borok rokno yoksama ronai illegal migrant rokni yakni phiok nai honoi gosemani banguisi bo MLA basarowani bono TRPC ni chairman charowani boni bangui nije sak no nije thuirowani goseui wasogui nije haike buino sawi haya honoi dongmani boni je samani no kubui I bobai ni khainai honoi wasogui dofani ni bo khainai honoi wasogui samani o yadas gurui leader ni kokno najagui dunia ni leader no haya hosini hongui hombai mali yakhlaigui mahosi homwa muchu ya tongphasi yogya khlaigui mahosi tomani inke chini dofa chini jati ni borok rokno illegal migrant rokni yakni yoksama marowani muchuk mani bangu belai khene omo hai yadas gurui leader rokno bokha bai khlaigi kubui wasogui jibono no khaka jaknai ingya khali nije ব্যক্তিগত hawani nije ব্যক্তিগত tongthogani nijeni family no eso aram khlaigui tongthogrogui gari gora chano chabaya nungno nungbaya khe tongrowani bangui sibo wasogui khaiwo kono dofa jati ni bangui hanjagui khaimaniya anoto asok bari kheno emotion blackmail khaigui istomal khaijak honoi sasini sagui sabai maliya dunia no haya hosini hongui hombai maliya khlaigi horojak sibu
CPO bom kanya bila berkata dengan. Di perasaan tang penangnai kengke produk kisur. CPM ni tala linggai, CPM ni rang tagai hisari, CPM ni rang tagai punya besar dah. CPM mo rang nana hagai, rang tagai. Di perasaan bulai ke puruskar itu. Om pio tangai beribu mal bulai langka 1 lakh puruskar langka. Ini bawa zombo tangai puruskar itu unai. Bulai ke bawa puruskar ulang jauh hati terang na oro itu bulai itu sini borok dok bahanya rang tim hisawan ini suap dah sini dendrek tim hisawan itu lomba rang rotang asal kok kopi nama dendrek rang hisari. Mesti ada dendrek cuma sang dok kebun ini macam nanti. Oh macam bisa mempunyai runial. Runial dendrek cara lagi dok manusia dendrek cara bagi dok aku kerja tapi kumpai belah. Di proses dok performanya sudah kumpai ini. Dah. Borok saka punya sesaran kita bawa proses ini cara dendrek cara boy. Injection yoroi pobok lagi rang robo rang robo jangan pulai langkah. Di proses dok